Kunengoma eshisa ikhotha kulezi nsuku, le ngoma ishaya uNtencane umfokaZondi ithi Umathandana. Kule ngoma uNtencane usuke egxeka uthando, so nalaba abafundi bayithathile le ngoma bayiphendula bagxeka ngayo imfundo ngoba phela kwazise basengabafundi besikole. Kwakuyisikole sokwenzani sona lesi? Kwakuyisikole sokwenzani? Kwakuyisikole sokwenzani sona lesi? Kwakuyisikole sokwenzani? Ungangibuka indlela esifayila ngayo soluthi lento yasuka nabothisha befuna siphinde. Kwakuyisikole sokwenzani sona lesi? Kwakuyisikole sokwenzani? Kwakuyisikole sokwenzani sona lesi? Kwakuyisikole sokwenzani? Ungangibuka indlela esifayila ngayo soluthi lento yasuka nabothisha befuna siphinde.